Madra, atwe, malakat na ako. O sige anak, upaya ito ni mo karampa anak ha para makadaog ka na liwat. Naman, Marja. Ani anak, tinuod ba ito nga suso ni Amor? Ano yun? Totoo nanay. Hasta nga diyan na. Ayaw na kami, may boses. Ani anak, Man, Marja. Naman, Marja. ani anak, tinuod ba ito nga suso ni Amor? Totoo nanay. Hasta nga diyan na. Nauuwat lagi hapon ni Amor. Ano nga nauuwat? Nay, waray susoy Amor. Halaga dito waray kay... Kaya buta ka ba? Cleavage pa nga ni. Ano ito niya ka? Nagpa-opera ba ito niya? Nagpaturok ba ito asya nga dumako ito niya dughan? Nanay, waray susoy Amor. Kay ano nga dako man ito niya dughan? Nakabra pa ko niya. Yun, nakabrala ito niya. Nang itong sunod na niya bra, mga nagran nga stocking. Siya ba? Oo naman. Pero anak, kay bagan may cleavage man niya. Nay, maaram ka. Ginpush la ni Amor ito niya dughan. Ginalikusan hin packing tape. So dalhin mga ran nga stocking. Asya la iton. Ano? Pero baga gudlotin tinuod ano? Ngan baga nga ni naman yan, baga na ulit babae nga tinuod. Naangay. Naangay. Baga naangay naman la iya. Baga naangay Ngan naman la iya. baga gudlotin tinuod ano? Anay naangay. Warak pa naanay. Ngan baga naangay Ano? naman la iya. Pero baga gudlotin tinuod ano? Ngan baga naangay naman lahiya kay baga luwat yan babae nga tinuod iton imo manghud. Ha? Mas mahusay pa nga nito imo manghud ha imo anak. Ano yung malago din nga pagka-Amor? Anak, kalma la. Bisan gindayo ko nimo manghud nga bayot nga mas mahusay ha imo. Pero anak, pareho ko ka mo mahal. Waray ko pinaurga iyo nga duha. Di rito na siya tako nangangalsan, nay. Diri siya to ni mga ngalsan. Ha? Kaya naman ngayon nga, tigda ka man nagagumuli at ha, nga nasina ka. Waray na liwat din dito butangan na akong bago nga bra. Ginsulot na liwat ni Amor. Ano? Maupay kayo umuli ka na. Hukasan na akong bago nga bra. Hukasa. Ay, kalma la, atwe. Maharap ka, atwe. Swerte talaga din nga imo, bra. Nag-title ako na akong ginapihan niya, pageant. Diri ko ako madadari itong imo drama-drama. Hukasa iton nga bra. Mahiluag iton. Mahaluag ito ako. Ano Oy, ba? alang mandako ako. Mas matambok ka pa nga niya akon. Mas sexy na kaya ako. Ano, mas sexy na kaya ako. Sige. Ako ano? Matambok ka pa nga niya akon. Mas matambok ka pa nga niya akon. Mas sexy na kaya ako. Imo yan na, no? Hukas ito nga bra. Kaya ako na nito papakaladgaran. Ay, grabe siya! Oh, bali mo na ako kagawon niya kinanglan mo. Pakalad ka rin ito na akon mga hinukay. Ayaw nanda mo nga yaw-yaw. Hukasan na takong gamit. Ay, oh, na. Hagi. Ito. Amor? Tinuod ba ito nga imo? Suso? Naman. Ano na lang to peke nga soso. Mga ran nga stocking na akong gamit. Yan na, tinuod na. Hala ka? Huwag ka man magsumata akon. Nga nagpaayad ka ngayon ng imo dugan. Agi, wala nila ako magsumata iyo. Kay bakit di nila niyo ayunan? Usapat to Importante rin nga ako na asset. Kaya asya init akong pandanito. Akong mga afam. Ha? Afam? Ay! Speaking of afam, natawag na akong boyfriend ka afam. Hindi mo naman lagasan nga afam. Oy, excuse me ha. Kailan ko na ini nga akong afam yan ha. Ginhuyop ko na akong sugar daddy nga afam. Ngan, FYI, atwe.
Tanggap ako doon akong pagiging badaf! Ay! Oy, ay, excuse me ha? Kakaistoryan ko doon akong boyfriend niya, fam! Sigurado ako, anak, nga maabot ito imo kapinpal nga kano. Ano ka ba, Sonya? Ura-ura ka man liwatin. Ay, dire kay kuan tatay kay buy itot imo ano man Edward. ako? Edward ka, Edward ka, foreigner. kano ka, Foreigner ka ikaw niya. kano ka, o kano. Foreigner. Kami. Oh, kano? Same Kano ka, sir. buwan ng Kapinpal nga malubog. kano. Malubog. Sigurado ako, anak, nga maabot. Balik talaga. Gagiso ka niya din. Mo ikala ito! Tulpok liwat. Sigurado ko, anak, nga maabutan imo kapinpal nga kano. Ano ka ba, Sonia? Ura-ura ka man liwatin kadaan mo nga tawo? Mamay ba itong kapinpal? Kay ano man ngayon itantawag hiton. Nay, kachan! Itman, asya iton, katsat. Ay! Nga? Ato nga nagawas nga, fam, agad! Ay, siya na ito niya! Edward, I'm here, over here! Hi! Edward! Hala. Ay, ikaw ko ganito nga ganito kano. nga. Kano, amo, Bakit bagat- artista? Ward! Kagwapo mo Edward. Hala. Ay, kanugon. Kanugon ko ni nga dalang bayot in afam. Sakta. Hello! Pagbubuhatan. Hi! I'm glad you're here in our place, my sweetie! Same here, sweetie. Hi! By the way, sweetie, my family, pleased to meet you. My to meet pleasure. you. Hello. Nanay Sonia, Tatay Tony. You know me already? Me too, me too. Oh, nay, tay. Tinagin ako pinmanggod kami ang kadadagsan ni Sweetie. Right, Sweetie? Sonia, Sonia. Ah, by the way, my sister Annie. Annie! Hi. Hi. Can I hold your hands? Oh, sure. Hoy, atoy ha. Lamano ka na. Tikaptan mo man kamot ito akong Sweetie. Kaya ay naman nga di rin nagkakaputay. Ay, nice to meet you, Edward. And welcome to my heart. I mean, welcome to our place. Ganern. Matakar na luwat. Ito ni mo Kachales? Why? Excuse me. Katsale. Kachales. Kardalwat. Ito ni mo Ganern. I mean, welcome to our place. Ganern. matakar na luwat. Ito ni mo katsalis. Saba, babae ako. Vadaf kala. Oy, tanan na kita. Oy, ahain man ngayon ni mao ko si Edward. Mag-hotel ba iya o haaton lang? Mago. Ani, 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 dayon, kasi. ani. Ano ito? Nagkakawara-wara rap. Ha? It's so expensive staying in Sige, the sige, na. hotel. Ah. Bagad na kukuan, kukuan, babagay nawawara. Ano, di ka pa? Amo. Hotel ba iya o haaton lang? Hotel ba iya o haaton lang? Magkatsindayo. Kasi na Yan, yun. ay, kay waray mga kabati, kay nagkukuan. Nagkakawara-wara. Okay doon. Amo. Wala na, nakalipong naman siguro na sila. Hubog na mo, hubog na! Ayan, syempre, sana wala hong mag-aaway ha. Peace lang tayo, peace love. Halikan niyo mga katabi niyo. Ayaw ni ate. Peace lang, peace. Ano makakitang cuts in, mo? Sige ba? Kaya ba? Sayawan pa! Na, kinukontra mo din partner di na doy. Ay, nagtiya. Yan, ay, kay... Hotel ba iya o haaton lang? It's so expensive staying in the hotel. Much better you stay in our house. Cheaper. Oh, no problem with me. How about you, sweetie? Amor? Anak.
Haato na liya pa okya. Ito nga imo pinpal nga kano. Ganito ni go hotel, ikatak na lakon. Nay? Hi, Edward. Here's your tea. Thank you, Abi. Nakakala talaga na ko hininga akon Sister Raquez. Mga todo magkaalaga ito na ako na fam. Bago diya iton girlfriend. Di ako ang ito maghini. Hindi nga galawan ito na akong halas nga budwa. Naabat ko na ako nga hahalason ni Atwe. Ni Atwe ani ito na akong afam. Salit kinanglan. Magbantay ko na akong maupay. Kinahanglan! Wala naman hiya ang fama akong sapit. Bagay na to CR. Magawas daw ako. Papanginan ko. Sweaty! Sweaty, Edward! Sweaty! Anak, waray din ni Edward. Ha? Uy, kihain man! Nagkalakat ni imo ati ani. Ansarit, ato na daw hiramao ko ya hotel. Ano? Utrodo ni mo siring nagsarit, nay? Oo, anak. Karuyag mo sidmon? Anak, ito biyan na rin Edward kan imo ati ani. Mas maupay nga ni kung hira itong magkakadayon kay magkakaaday rin anak. Kanugon na itong lahi ni Edward. Kung kamot magkakadayon kay hindi man kamo magduduplag. Kung kamo mga lalaki, anak. Kaya saktuhin mo, nanay. Tay? Panahon na ikaw maupay. Waray kami kumontra, ha? Kung ano ka nga klase... Hindi rin. Duduplag o magbubulag? Ay kami, panahon na Duduplag. ikaw maupay. Panahon na ikaw maupay. Bayan nila matarot. Kung ano ka... Panahon na ikaw maupay. Ay, sorry. Amo na Panahon na ikaw maupay. Waray kami kumontra, kung ano nga klasin kinabuhi ang imo gimpili. Bisan kung lalaki, waray mo nabatian haamon, han magpakaburo babayi ka. Pero yan amor, ha? Yan na. Susumatan ka namon imo nanay. Nga mas abuyon kami kung hiraani ngan Edward ito magkakadayon. Usa pa anak. May kaya ngayon ko nito Edward. Nagpatapod ya anak nga bubuligan kitahin finansyal. Tatagan kitahin pakabuhi. Ngan bangin pa, mahingat wa estate ti imo ati ani. Diri ako na unit imo gawi. Amor! Ay, pabay na laan na ito nga imo anak. Maaram ako ngayon na laan tumatuyo. Kay natigdaan niya, man aton ginyakan ha iya. Kaya lang pa man kita magsarit hiya. Usa pa, masugot mahiya. Kumbaga kaistoryahon tahiya nga itubyan nala niya Edward kan ani. Total, nagsisigug may manggihapon hiani nga Edward. What? Aanhi ka na maukoy ha, Pador? Kay why? Hani mo ngayon a farm? Ayaw pagsari ka din mo luat. Okay yun. Mga anaconda today. Waray na ako afam, Mami Cons. Ano? Hay naman.
Bumalik na halang iwan. Waray pa. Ginhalis lang yan ako na to eh. Ato na yan na iton. Hira na yan na iton magjowa. Hira na yan at magjowa. Halis lang yan ako na to eh. Hira na yan na iton magjowa. Imbis ka kami yan magka-jowa, chat. Pagkita namon, naging ate na niya jowa. Ano? Sugat ka, dagnit? Diyos ko, Lord. High-tech na good man it panahon. Tanan, puro instant. Asya nga ni. Nangangaligod ako pamilya mami. Kaya no? Mga konsentidor. Imagine na, hirapan nag-himon ways para kada atuyani nga ni Edward. Wala naman ni Rahunaw na naon feelings. Ay, pabay inala ito, day. Hayaw manggun, asya manggun ito ita, aton role din ha, kalibutan. Sige la, day, lovern lang, day. Maaram ka, may dagihapon Mr. Right, nga maabot ay imo. Hitong pa nga imo beauty, baga kahin girl, sure ako, makakatara ka gihapon ni lalaki nga magmamahal na imo. Thank you, Mami Cons. Maupay ka pa. Nakakansya ako. Ngan suportada mo ako ang atal na bagay. Natural beauty, same feather, flock together. O sige, kung anhi ka man ma-stay sa parlor, limpyo yung stock room para amo tim gamiton, para may privacy kaliwat. Privacy pagdarahin fafa. Mami Cons, Uy, mapa-hair dye daw. Mr. Pogi, han latest. Sure. Ikaw pa ba, Albert? Wow. Bago mo yung beautician, Mami? Di mayo na tiya. Yan na pa pala ako kita din na iya. Igig ka katuman lang, nga diri na ka-duty, basta ka nakanhi. Usa pa, masukot iniwaray nga ni kay busy mga racket, mahiligin rampa-rampa. Maigo kayo mausay. Girl na girl, ha? Thank you. Well, Thank you. Pwede ka umapito na akong mga ginapihan ng mga pageant. Orong na yan na nakarautin mga transgender. Sigurado ako, madaog ka. May potential ka man, God. Sinabi mo pa, title hoarder. Again, hoarder. May potential ka man, God. Sinabi mo pa, title holder na kaya inihi amor, hinda mo nga mga pageant. Albert, magano ba kita? Ha? Kaya ano? Waray lang. Na-amuse lang ako. Masukot kita magkaupon. Pero, waray naman level itong aton relasyon. Di, butang ka na ng label. Magjowa. Joker ka, ha? Tumuod nga na ako imo. Okay, sige, God. Wala man na masisi ng imong part. Kay, nga ako, wala man. I'm single, I'm ready to mingle. You mean? Oh, Okay! Launa ka, binalya ka. Ay! Oy, nanay, filtered. Imbis nga gwapo Albert Masing na. Kaya ano? Ano, ibutangan ng label, magjowa na lang kita din eh. You mean? Oh, Okay! You mean? You mean? Ay, wait na. Hinanay rin natawag. Ay, babaton ko, anay. Oh, sige. Namimiss ko na hinanay. Hello? Hello, anak. Nay! Amor, sorry na God. Uli na nga diha aton, anak. Pasaylo na kami ni mo tate nga ni mo ate ani. Nay,
Uli na nga di. Maram ka, anak. Diri pa. Dako na ito na aton balay, nak. Iginpayad ni Edward ug saya bumalik nga talangyaw. Wala na ngayon din, he. Waray na. Nga nanakon bati, bangan sunod nga tuig liwat, magpakasal na hiray mo ati ani, nga dadado na nga tuhahot ka. Estate. Sige na, anak. Kinagad nga diha aton. Kalimtanan amo na buhat sa imo. Total, para manggihapon na tuha aton nga tanan kaupayan. Oo, nay. Wala na tuwa akon. Ngano sa pa? Nakatara naman gihapon akong bago nga papaso. Ay, itinuod, anak. Takayal, sige. Paupda nga diha aton. May da kamo kwarto nga iyo lang niton imo papaso. Dali nga diha amon nga ipapakilala amon ito nga imo bag-o nga papaso. Asya nita akong pamilya, be. Hiranay Sonia, Tatay Tony, nga na akong atwi ani. Hi. Pwede makiglamano? Oo naman, ate. Grabe siya, oh. Makaati wagas, bago rin akong bugto. Siyempre naman. Ate, kahit na ako, be. Oo na. Kadi, lamano na kita. Ba, itong kalamano ni Atwi kan Albert. Managot ka rin sigmuan. Delikado na lutin nga akong boyfriend na ako na ating pareho. Pareho ka Pati ko, bagus. ba't self-plada ito? Oo, self ko lang. Sige, sige. Bagus salak. Tapos si Jalma, sige. Sige. Pidlitan niya kamot. Amo nga, nagpipinilit. Sige. Boyfriend na ako. Managot ka rin sigmuan ni Atwi kan Albert. Ba, Kadi, lamano na kita. Lamano na kita. ba, itong kalamano ni Atwi kan Albert. May nagot ka rin sigmuan. Delikado na lutin nga akong boyfriend na akong ate. Nga pareho bago sa laking kakatul. Pero minala ako ginaagawan ng lalaki. Nice meeting you, Albert. Buhay na itong kamutita akong boyfriend. Sister, nasisina ka ba? Alang! Kay klaro nga natakadala ito ni mo kakatol, ha? Kung makakarinyok ka ito na akong fafa, wagas! Amor? Albert, lakata kita din, he. Di na ko na ayon ito si Plat, ito na akong manghuday mo. Ha? Pero anak... Ano ba yun nga nanay hindi? Pero anak, mag-abot pala niyo. Wala pag-ani ka mo mga layo. Oo, adi ka ngayon siya. Ani, wala pa Pero anak. Ha? Ito na akong manghuday mo. Ha? Hain ka ba? Ay, sorry po. Adi na to sa... Ito na akong manghuday mo. Ha? Pero anak, pag-aabot pala ni Yuri pa nga ni ka mo magkapangaon. May kwarta ako, nay.
Ato lang kami mga ngaon ni Albert, hasikat nga restaurant. Wala ko may nanimo mga giyos kanina iyo. Pasensya na ha. Nangangalas lang ako kan atwi ani. Klaro nga nagpipinakyut na imo. Grabe kaliwat ha. Maganda rin mo bugtuyan eh. Kung ano na lang mo giniisip nga di rin maupay iya. Ay sus! Kilala ko nito nga akong bugto. Pila na ba nga akong boyfriend tong ginagaw ito ha akon? Gan ano lang ito yung pagtuwa akong easy to get eh. Gan wala mo pagtapo na akong suka dito. Ah. Hindi ko mo di ko kilala na. Ay! Ang gargasan niyo! Kadagos lang. Kakagat pumuntak. Hindi ko mo di ko kilala na. Gan wala mo pagtapo na akong suka dito. Pagtapo na akong suka dito. Dili ka pa mong gadi ko hulusin kilala. Ay, kilala. Nga kilala. Wala mo pagtapo na akong suka dito. Ay, dili ko pa mong gadi ko hulus nga kilala. Sumatong ko ikaw, amor. Wari ako may nanimong ipakita ng batasan kanina inyo. Ayaw na ko dito pag-utropa, ha? Kung di na mo gusto nga magka-diferensya kita. Ha? Mati ka? Baton? Mor? Dero! Mati ka? Diferensya kita. Pag gitpon, dyan ka nabati. Ano ka, amor? Baga dagos ka mamusdak yung portahan. Nag-iinaway kami ni Albert tungod na imo. Nagiinaway ka mo? Normal. Kaya ito usang alto. Ano daw? Oy, pwedeng in nanay tatay, ha? Nanay, tatay. Nanay tatay, boy. Normal. Nagiinaway ka mo? Nag-iinaway kami ni Albert tungod na imo. Normal. Kaya ito usang nga tunay nga lalaki. Mabiling guluatin babae. So, may plano ka gud niya agawon ko na akong boyfriend, ha? Pues, daan ko na ikaw gipapasidan, ha? Nga, magpakita ka ito, nga bugto ko. Anay? Daan ko na ikaw papasidan. Papakita ko nga bugto ko. Papakita ko nga bugto ko. Ano to? Agaris ni. Papasidanan. Ha. Papakita. Napapakita ko ay mo bugto ko. Bagan saan ba imo yung tatarong ba? Igsusumat yun. Okay. Kung magpakita kayo ito. Ganyan niya, agawin ko na akong boyfriend, ha? Plano ka ganyan niya, agawin ko na akong boyfriend, ha? Pues, daan talaga ikaw papasidanan kung magpakita ka hinso ganito bugto ko. Igsusumat ko ikaw ka na Edward. Ha? Kita ito kung panahin ka ba niya nga higugmaon? Kung makasaboton ni mo afam, nga makilalagi ka. Nga kita ta kung baga makambintain ka ba hiton imo kuno kahusay? Kung di ka nagpipinadaran ito ni mo afam? Kung di ka Pag pinadadaan. Sige. Iton ibo kuno kahusay? Makilalaki. Kita nga makilalaki ka. Nga kita ta kung baga makamaintain ka ba hiton nga imo kahusay kuno? Kung diri ka na pagpinadaraan to nimo afam? Kung makasabot ni Edward to nimo pagloro nga iya. Pero pare, Nay? Dili na nga ni sumuportahan mo niton kano ni mo ati ani. Ikaw iton magbabato na mo. Ano? papahinumduman ka lang namon, amor. Ha? Ikang magkaasawa hira imo ati ani ngan Edward. Dako nan inunahan na natong kinabuhi. Diri na kita nagkukuri. Salit doon na nga ni Edward, ito niya suporta hamon. Kalimti na laluwat kami, nga imo pamilya.
kay kakalimtan-kalimot na mo. Ano? Nagawas good man doon yung kamagpakisalapi! Nagkakapapareho lang ka mo! Ay, may bastos ka din nga bayot! Hoy! Tingad to! Bayad ka nga! Bayad ka! Tingad to! Hoy! Bastos ka din nga bayot! Tigam na ito nga mo niya ka na, ha? Amor! Igsasalikway ka naman! Ano dyan, amor? Ano daw? Baga for me ka man mood-outan these days. Si Albert, Mami. Masukot na kami mag-away. Oh, good man. Nga di ko na yan nasasakban. Ay, nasasakban. Agso ba? Nga makitaan. Oh, Sukot na kami mag-away. Oh, good man. Di ko na yung submakitaan. Nga nabisita nga ni Hapalor. Sukot na gama. Ay! Sukot ka mo mag-away. Sukot naman good kami mag-away. Ikaw mo pag nabisita nga ni Hapal. Nabisita nga ni Hapalor. Masukot naman good kami mag-away, Mami. Ano? Ay, diri ito maupay. Bangin ka mo ito magkabulag. Ano ba tiyo ginaawayan? Kau na ko ba nga diri after hit imo antalo? Diri, Mami. Hiati-ani ito na mo ginaawayan. Ano? Hayo pagsiring nga pati hi Albert. Nadadanit husay ni imo ato ani. Kaya makatuloy, Mami. Gintitinter nito na akong boyfriend. Nga nadadara naman ni Albert. Ano? Super katlaya good man ito nga imo sister Rakas. Siya nga, sakto. Bubulsan ko ito nga akong ato eh. Igchat-chat ko kay Edward. Itong mga gimbubuhat niya din ng Pilipinas. Para din niya pag pinadaraan pa. Sige, Jai. Buhatay ito kay diri mo pa nga attitude ni Ani. Dapat, it kanhuan. Diri na unta dapat kan Pedro. Sobrang nahiya. Ginagaw pa niyan imo afam. Tapos na pati hi Albert. Iiyahon. Kawari ta ka san lalaki. Ay, Edward. Nag-reply na gihapon niya akong mga sumbong kan ate. An animal nga afam. Bullshit lang ko. Hindi daw yan ato. Dito na akong mga sumbong. Kaya nagsisilos daw lang ako ha iya. Si alahiya nga afam nga mababaho man nga niya. Hindi malini nga afam. Nagawas na. Ako pa lugod yan itong maraot. Ako ba nagawas na? Naglala na iya? Gising ka pa sa lapian nga afam ka. Diri ko ibabalyo yung Albert sa imo. Ibi-message ko yun yung afam. Awayon ko yun siniguro. Huh? Ako ba itong imo tatarayan, ha? Pues, pagbibigyan kita! Nay, diri daw lang ani magpapadara ako ni Edward. Kay papanginanuon daw ani niya kung tinuod man mga sumbong ni Amor ha iya. Nga may dakong lain nga lalaki din na Pilipinas. Ha? Ay, kung sugad. Nagsumpog mo ni Edo nga bahay kan Edward. Kakatuong ko ya parlo nga yung tatrabahoan. Makakarasa ko din niya na nga ako. Makakatilo ni nga bahay ta akong takpagbubuhato na iya. Ayaw ka tayo mo, Amor. Nga tanan kami nangangalas na imo. Waray na maugo pa imo. Nasisiguraduhan ko gihapon. Nga mapahiraw yung imo hi Albert.
Gawas nila itong parlor nga imong gintratrabahoan. Waray ka burubatasan nga anak. Animal ka. Gawas! Mother! Waray ka din ito ni mo, anak. Makakapira ko ba ikaw sisig nga hiton? Os! Ginugupan mo lang nga ako na nakabayot kaya nagpapareho la ka mo. Mother! Di mo nga ni pagawso nito na ako nanak. Mahiyaan mong kagabayot ka nga lagas. Hatroy! Sakto good man to ni mo, anak, mother. Duro kahing kababaan nga nanay. Waray ka din amor. Ato sigit sunod-sunod kan Albert. Kay di rin na ini nangangasi ha iya. Meresi ha iya. Maupay kung bubulagan na yan ni Albert. Mother! Napupunan na kayo mo, amor, ha? Natitilo na ako itong imo pagdarakon. Albert! Magkakabulag kita, hindi rin unong kanani. Kundi, tungod dito imo waray halugar nga pagsinilos. Tungod dito imo, waray pagtapo na akon. May rason ko nasusugad man ako ni Albert. Iba to na yung pagtagad hakaratagsan ni Ani kung nakikita ka mo. Naabat ako. Wala ka mo relasyon. Ay, duro-duro na gut imo pakatamay niya ako. Salit makakaupay pamanggod nga magbulag na lang kita. Ano? Ay, diri ako. Ano ka diri ka? May mahimo ka ba? Kung dumiri na kayo nakahimo, ha? Uy, amor. Diri mo ako. Pag, Pinag-iyahan. Panag-iyahan. Uy, amor. Kung dumiri na kayo nakahimo, ha? Uy, amor. Diri mo ako panag-iyahan, ha? Diri mo ako gamit nga pwede mong garungan, ha? Albert! Tahula ako. Napupunan. Nga nasasakitan nitong hirang no. Albert, ano ito kalabitay? Ano ba kapatid kalabitay? Ay! Albert, ano ito kalabitay? Ano ba kapatid? Nga nasasakitan nitong napupunan. Tahula. Albert! Tahula ako. Napupunan. Nga nasasakitan nitong waray mo halugar nga pagsinilos. Salit, amor. Gintatapos ko na itong ngatanan naton. Ano? Napupunan na kayo mo, amor. Praprang ka hong kugod ikaw, ha? Albert! Tungkol itong mga papakita mo ako na. Ano yung pagtagal doon iyong pamilya? Ano yung pagsinulos kan ani ni waray lugar, ha? Nawawaray na akong pagbatay mo. Sige. Di na magpipirito na akong kalugaringon. Kung di mo naiintindihan akong mga sentimento. Nadaranaman ko na ako na akong mga past relationship. Pero yung ko din na ginahal sa ako nito na akong magurang. Sige. Kung asya ito ni mo pagkita akon, maraot ako nga anak, nga bugto, subit! Nga nandang po karawato na naman ni mo desisyon. Pero ayaw ka baraka. Last ko na nga paglanat ay mo. Kung diri ka na akon, di na ko ipipirito akong kalugaringo na imo. Maka din ako! Amor?
zero love life ka naliwat yan na die. Carry la, Mami Cons. Yan na pa ba ako maapektuhan? Tira na nga fafaan, umabot yan bumaya akon. Immune na ako iton. Sabagay. Ikaw lang iton maapektuhan kung baga mapadara kahiton mga lalaki. Kung sa padzay, kita nga mga badaw, diri kita apektado na may mamay lalaki o mawaray. Bayaan or igbalyuhin iba. Kiver! Loveern lang. Saring pa, there's so many fishes in the ocean. Tama? Tama, Mami. Salit, padayon na kitang pangawil. Asya na. Ngayon, speaking of pangawil, pag-andam na kamo ni Ramonet, ha? Kay kamot akong igpapadara nga dukan da Congresswoman Margate. Kasalit iya anak, salit bongga niyot pag-makeup, para makamunor. Yes, Mami Cons. Paligid laan itong love life. Work, work, work. Laan ito na akong pagtatagan ng panahon para sa kinabukasan. Para sa kinabukasan. Para sa kinabukasan. Okay na lang kami ni Edward. Yan balik natin iya suporta ha akon. Ay, maupay kon sukad. Nay, diri pa ba naton papauliw ni Amor nga niya aton? Ay, gintawagan ko na imo manghod. Okay naman niya amo na ni mo tatay. Nga napasaylo na daw gihapon ikaw niya. Pero, naghagyo ini nga pabayan daw laan na hiya yan na kung gusto niya mag-focus ito niya pakabuhi. Amo ba? Ay, oo anak. Salit pabayan talaan na ito nga imo manghod. It importante yan na nga okay na kamo. Okay na gihapon niya haaton. Ay, sagdon luat namon ni mo nanay, ha? Kung magkakaadahin boyfriend ni Amor, ayaw na gat man pag-iiksina. Tagigat man hinkalipay Amor. Ayaw pagagawi. Kakuntinto na ka ni Edward. Kay okay man adto nga bata. Ay, Yun lang yawanon, buutan. langyawanon. An lang yawanon Ang siguro. langyawanon, buotan. Una, may pag- langyawanon. Una lang, una. Bata. Ayaw pagagawi. Bubutan. Kakuntinto na ka ni Edward. nota. Kay okay man adto nga bata. Kay okay man adto nga bata. Una, langyawanon, buutan. May kaya. Ngan, gingkatinuod ka. Ginkatinuod. Oo. Ginkatinuod. Oo. Ah, so- Gingkatinuod ka. Gingkatinuod ka. Totoo ka nga tao ka. Makaya kang kakanani, bagan di raw kita nagpupulo sa iya. Eh di rito na asya. Ito na akong punto. Nay, tay, sakto na kamo. Ay, nakang paglaris. Sakto ka, tay. Aminado ako. May dako gihapon sa'yo, haamo ni Amor. Ayaw ka mo kabaraka. Babag-uhon ko nito na akon kalugaringon. Labi na kay, nag-propose na si Edward hingkasal. Ay, salamat! Ay, sulbar na gihapon iton aton problema, hado ako nga anak nga maghusay. Salamat sa Diyos! Ay, Amor, kontento natin client ni servisyo. Ngan may pa-contract signing pa hi Congresswoman, ha? Kamot iya ko kumaon nga official makeup artist, habisa na nung nga okasyon, nga iya Ay, pagtatambungan. tinood, Mami Cons. Nofa! Hala! Beg. Agad beg. Anay? I beg your pardon? Big. Ah? Hala! Big blessings. Thank you, Lord. Thank you Nga po. naaadi pa. Mahina pa, Mami Cons? Yes, there's more. An umangko ni Congresswoman, crush ka. Baga ka daw hintunay nga, girl. Magkakadjowa ka na Oy, liwat. pass! Pass! Ha? Juicy? Dili ka sugat, Mami Cons. Sari ko pa una, dili ko na priority itong love life. Bagan wari ko mang good swerte.
Adi na ako pag-parlor. Bangin na dito, dito na akong dako nga swerte. Speaking of dako nga swerte, pamati ha? Mo nakakaplano ako pagbaligyan usa ko nga branch sa downtown. Di ko naman gudi nakakadto. Pero di ko gusto hingadto nga iba. Kung gusto ka, hay mo ko nala ibabaligyan. Tinood, mami! Oo naman, kakano ba ako nagbowa? Para ano nga baga naging anak-anak ko po ikaw, kundi ko ikaw pag-aalagyan mo. Salamat, mami! Pero, abat ko diri pa diba sa dito na akong Wala ito savings. problema. Tagilaan na ako iton half. Ngan iton remaining balance, hutay-hutay na lang itong paghatag haakon. Ay, true, mami ko! True! Pwede sa ito nga set up? Hingan oo naman. Ano? Deal? Sure, mami Kwons! Deal na deal! Wow! Hingka mo bongga naman. Pinabongga mo ngayon na mo parlor. Gana palita akon dyan. Ay, dirigad, mami Kwons. Gimbutan ko lahin barbershop, tapos convenience store with coffee corner. Para kung may na magpa-parlor, diretso is next. Diba? Mahusay na. Makarit nga parlorista. Negosyante pa. Level up. Level up ka na, Day. Di ka na ma-rich, Day. Di ka na Naman. ma-rich. Ay, amor, anak. Oy, anak. Di Kumusta kami, ka? anak. Adi mo pamilya. Adi kami. Waray ka na mong pakyasan ni Nay. Mario. Nga di rin mawara. Negosyo. Nay, Oy! Nay. Okay na amor. Umabot na niya pamilya. Waraya is na ba? Sakto ka, Siyempre. sakto ka, mami Kwons. Very, very happy ako yan, ha. Wari ko na mahangyo pa aton makagarahom. Ging grand na ni Papa God at yatan ko nga prayers. Thank you, Lord, para niya na mag-upay nga nahitabo akong kinapuhi.